Aziyar video gán ó báiyain beci important video, beci kimoti video, hámaka mor báiyain. Aziyar video gán dusára báiyaindor hañsé hámaka share goijjó na, buijjó né? Hámaka dusára báiyaindor hañsé video gán share goríba, Allar waste no. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó añár viewers ókkol, gom asó né? Alhamdulillah, Allah añáre gom raikké, onora beggún gom asó buli acá gorí. Hás gorí age onorálla ekkán aziya ekkán video ainní, video gán cúruttu foijjonto last foijjonto hámaka saiba. Video mazé ki hoódde yían, ki video de yían, aññí óitte onorá óitte ekká gorí zim dóri fúni sai mor báiyain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah tabarak wa taalar bentahá cúkuriya. Allah pake more bála raikké, hás gorí añárar Butidong family group or zedún niki member an asé, beggúnore Allah ye bála raikké buli acá ummid gorír. Hás gorí añárar uggúa hála, añárar Butidong family group or mazé de asé, darhás goijjé de bout din lóti ór. Añárar Butidong family group or murubbi hozorot ókkole báfi mocuwara hát gorí ore de asé, añárar hála walla buli ore de asé, kessú musaada goijjé 15,000 gua tiya. Te añárar hála wa Alhamdulillah. Hás gorí mor báiyain video onorá saiyó to, video mazé ki hoiyé de yían onorá fúinno. Uggúa añára tuáñra héndilla uggúa bái, uggúa murubbi hozorot biyaram loi loi hálar de. Biyaram óiye de zaga ba zaga besara sirista goijjé. Muúntu ói mikká sirista goittó za foredde yíanolla buli. Ze uggúa niki modotgar group asé, ze group niki zaga ba zaga ocimani sodka goré, group íbar hañsé modot sail. Ze group or nam óilde ze uggúa niki Butidong family group. Ze family group niki Bangladecor refugee camp ot, ekká fora IDP camp ot, Arkanor mazé zedún niki gór sára tor sára ói giyé de maa boinaindor héçe foijjonto zaga ba zaga ocimani modot foóñsaiye de endilla uggúa Butidong family group. Aziya deikkó né? Uggúa biyaramma bái, thiañ tolle dahá de deikkó né? 15,000 uggúa thiañ. Bangala thiañ, 15,000 thiañ, mor báiyain. Ek macor mazé zodi sátta biyarammare zodi 15,000 thiañ dóri Butidong family group ottu modot goijjé de hoódde ói tákile, bout beci modot goijjé. Aró ki goró hoiba mane? Arkanor zobinor mazé zodi ze honó maa boinain zodi biyaram óiye de hóbor faiyé de ói tákile, Butidong family group or mazé zodi ekkán kilip foóñsaiye de ói tákile, héçe yó 3 lak thiañ de de, ek macor mazé héçe de de tinnán. Ek macor mazé 10cán ham goré, insaniyotor ham. Te aró ki goré hoilé, yar age niki de de Arkanor zobinor mazé ziín niki maa boinain hái loi no fare, ze maa boinain niki rassat gúm giyé, ze maa boinain niki bíçar mazé gúm giyé, háñcot gúm giyé, maincór góror tole gúm giyé, héndilla maa boinaindóre Butidong hárir mazé tuwai tuwaiyóre 40,000, 50,000, 20,000 endilla dóre modot goijjé de uggúa group. Ze group or nam niki Butidong family group. Hás gorí aññí uán olla uán hoibolla saidde. Butidong family group hoóde íbaye niki zendilla modot goré, zendilla baf bóiyain sukór faní fusílo, Rohingya baf bóiyain maa boinain, onorá yó héndilla gorib gonda maa boinain sukór faní fusíliba buli aññí acá gorí. Ar Butidong family group olla aññí beci dua gorí. Honnán hoilé, onorá endilla maa boinain baf bóiyain sukór faní fusíliye de yíanolla buli aññí onorár hañsé cúkuriya adai gorí. Onorá maa baf egana uccí, duniyaittú fúrai giyé de ín adde duniyait asé de ínolla Allar hañsé dua gorí. Ar zeddúr niki kalma foijjé de musolman, Rohingya baf bóiyain, onoráre aññí ekkán request gorír, Insaniyot Muhajir TV channel or torfóttu Butidong family group or baf bóiyain dór egana guccí duniyaittú fúrai giyé de ín adde duniyait asé de ínolla aññí óite onorá óite Allar hañsé át tuli dua gorí no faijjó. Añára yían óile goijjó. Añára zodi modot gorí no faredde ói tákile, modot gorédde báiyaindólla añára át tuli Allar hañsé dua óile magiyum. Aziya faró fatiya, boro raitor din, Butidong family group or baf báiyaindólla dua goijjum, zeddúr niki kalma foijjé de musolmanolla dua goijjum, Rohingya baf báiyaindólla dua goijjum, Arkanor zobinor mazé ziín niki zai zulum hár, Mogé ziín niki zulum gorér, ei zulum gorér, military zulum gorér, zulumottú Allaye basaibólla buli hoiyóre, añára beggúne aziya raitor mazé Allar hañsé át tuli dua goijjum no. Yián óilde aññí onoráre request gorí. Ar aññí uggúa onorá Rohingya fua mor báiyain, ze uggúa niki channel kúlli, mogor añálla kúlli de no. Añára ki boi tákiyum né en hoiyóre, Gorib gonda maa boinaindor sukór faní fusalibolla buli hoiyóre Insaniyot Muhajir TV channel kúlli, onorá channel lore hás gorí subscribe ar de bell icon ná sibi diba. Dusára báindor hañsé video gún share goríba. Onor share gorónor zoriya zodi Rohingya baf báiyain kalma foijjé de musolman zodi zani faijjé de ói tákile, muúntu endilla gorib gonda maa boinaindor video uçé de ói tákile, video hínor mazé zodi modot goijjé de ói tákile, aññí edde tuñí share goijjé de yíanolla buli, añára e suwabot baki óiyum, Allattú suwab homi no. Hás gorí onorá añár hotá buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.